Naaiv aengx buangh mbuo aengx daaih hoqc taux yiem naaiv Matv^taai Sou da'faam zaang mingh oc. Jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux da'nyeic zaang mi'aqv. Da'nyeic zaang gorngv taux Yesu nyei jauv-louc, ninh oix mingh nduov wuov I^yipv Deic-Bung nyei jauv, weic haaix diuc biaux cuotv I^yipv Deic-Bung mingh. Liuz ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux da'faam naaiv zaang se naaiv dauh Yo^han, maaih dauh dongh Yesu mv gaengh cuotv seix wuov zanc, mv dauh Yo^han naaiv cuotv seix ndaangc daaih liuc leiz ziangx jauv. Ging-Sou gorngv liuc leiz ziangx jauv bun Njoux Ziouv Yesu Giduc daaih. Liuz ninh liuc leiz nyei jauv se hnangv haaix nor mbuo mangc gaax, mv hiuv nor hoqc oc. Hiuv naaiv mbuo aengx daaih mangc naaiv da'faam zaang da'yietv yiemc mingh gorngv taux ninh nyei hoc-dauh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zunh doz. Ninh zunh doz nyei ziangh hoc, ninh yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih zunh doz, gorngv taux maaih dauh Ziouv oix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv nzunc hnoi ninh za'gengh taux ninh nyei ziangh hoc aqv oc. Bungx aiv deix bun mbuo. Naaiv nduov wuov nyei Ging-Sou yie naaiv oc, baac yie mbuo tov mbuo kuaai mbuo nyei Ging-Sou daaih caux jienv yie doqc. A'hneiv haic aengx buangh meih mbuo yietc nzunc daaih caux jienv yie hoqc. Liuz ih hnoi mbuo aengx daaih hoqc taux naaiv. Yie mv haih gorngv naaiv camv, mv baac yie gorngv yietc joux tengx duqv mienh muoz nor, yie a'hneiv haic weic zuqc yie buangv hnyouv haic Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh bun yie duqv njoux. Yesu Giduc bun yie duqv njoux daaih. Yie oix taan Yesu Giduc nyei kuv fienx. Mv baac yie mv haih gorngv camv, gorngv yietc joux bun meih mengh baeqc. A'hneiv haic aqv. Gunv meih oix muangx fai mv oix muangx, tov meih zoux guangc jienv ziangh hoc caux yie muangx yie gorngv naaiv douc naaiv yiemc Ging-Sou oc, daaih tengx taux mbuo oc. Yiem naaiv ninh yaac maaih nyei. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem Maako Sou yaac maaih, Lugaa yaac maaih, Yo^han Sou yaac maaih. Yiem mv deix biei buonv kuv fienx sou, ninh mbuo gorngv dorh daaih heuc kuv fienx sou naaiv oc, yaac maaih. Laengz hieh nzunc hnoi mbuo daaih doqc da'yietv yiemc naaiv mangc gaax ninh gorngv hnangv nor. Ziangh hoc taux, Yesu nyei ziangh hoc taux, tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han mingh wuov Yu^ndie Deic-Bung zunh doz. Da'nyeic, ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nyei se dongh naaiv dauh Yo^han aqv. I^saa^yaa gorngv, Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Da'feix, Yo^han nuqv, zuqv nyei lui-houx longc lorh torh biei ndatv daaih, yaac longc ndopv hlang sai jienv jaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jomc nyeic caux mueiz-dorngh. Da'hmz yiemc, mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh caux gormx Yu^ndie Saengv caux Jor^ndaen Ndaaih hlen yietc zungv horngz zaangc nyei dorngx cuotv mingh lorz Yo^han. Da'luoqc, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yo^han buatc Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh camv nyei daaih lorz ninh oix jiex wuom nyei leiz, ziouc gorngv ninh, gorngv ninh mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo naaic ndui naang-doqc aah, naang-doqc nyei buonv aah! Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc oix taux aqv. Oix taux haaix dauh kuinx meih mbuo biaux ndutv? Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Da'juov, yaac maiv dungx yiem hnyouv hnamv, Yie daaih, yie maaih Apc^laa^ham zoux yie nyei ong-taaix. Yie mbuox meih mbuo, Tin-Hungh zungv haih zorqv naaiv deix la'bieiv zorqv naaiv deix la'bieiv benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc mbetc ziangx biouv, bouv zungv an jienv ndiangx-gorn. Haaix diuh ndiangx nyei biouv maiv kuv, oix zuqc guaix guangc buov douz mingh. 11, yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac yie daaih ndaangc aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Ninh zoux gauh hlo yie. Yie zungv maiv puix tengx ninh hengx heh. Ninh oix longc Singx Lingh yaac longc douz tengx meih mbuo jiex leiz. 12, ninh nyei buoz nanv jienv ga'naaiv cenv, oix fioux nzengc ninh nyei mborqv mbiauh ciangv yaac siou ninh nyei mbiauh dapv lamz. Mv baac cuqv maux ninh oix longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv deix nor dorngx nyei eix leiz. Ih hnoi yie oix gorngv nyei se yiem mv norm dorngx Ging-Sou gorngv nyei se, oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Waac gorngv Tin-Hungh se Ging-Waac se eix leiz se gorngv taux wuov mbuo Việt Nam nyei waac nzie gorngv an tiếng Anh fai nyungc wuov oc, Tin-Guoqv nyei, tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv ninh mbuo faan daaih gorngv daaih zoux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi ziangh hoc naaiv se eix leiz gorngv tin-dorngh nyei guoqv taux aqv, taux fatv aqv. Mv baac eix leiz se maiv zeiz tin-dorngh wuov norm dorngx. Yiem ganh buonv sou ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei guoqv, gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Mv baac Matv^tai ei Yiutai Mienh nyei leiz simv maiv gorngv Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh wuov norm guoqv, wuov norm mbuox. Ei ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz oc, naaiv ninh Matv^tai mv gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh mv gorngv Tin-Hungh nyei guoqv, ninh gorngv tin-dorngh nyei guoqv. Zien eix leiz yaac maiv zeiz gorngv yietc norm guoqv. Eix leiz se Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv oc. Hnangv nor hnangv. Liuz mbuo buatc taux naaiv kang Ging-Sou ninh njaaux taux se mbuo mouz dauh mienh, mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei, wuov Ging-Sou yiem gorngv jiex daaih naaiv 2000 lengh hnyangx aqv. Ninh gorngv, meih mv goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Weic haaix diuc? Mbuo hnamv daaih zuov ndongc naaiv lauh mv buatc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh, mbuo ziouc maiv sienx dongh norm dorngx naaiv. Yo^han duqv douc waac gorngv, meih oix zuqc goiv hnyouv daaih nyiepc zuiz. Zuov mbenc, naaiv se mbenc jienv zipv Ziouv Yesu daaih norm ziangh hoc. Ih zanc Yesu jiex mi'aqv. Weic meih mbenc hnyouv zoux nyungc? Mbenc hnyouv, goiv hnyouv daaih sienx kaux Yesu. Weic haaix diuc oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx kaux Yesu? Meih nyei ziangh maengc meih hiuv duqv nyei hnangv. Haaix hnoi nzuonx seix meih hiuv nyei hnangv. Meih mv hiuv. Oc, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih sienx kaux Yesu, sienx kaux Tin-Hungh. Yesu guangc meih nyei zuiz. Loz-hnoi dongh yie duqv gorngv jiex daaih wuov, meih zoux zuiz dorngc zuiz yiem meih nyei ong-taaix gux-taaix Aa^ndam caux Haawaa duqv zoux nyei zuiz linh jienv taux meih. Meih daaih maaih jienv zuiz, meih mv goiv hnyouv daaih sienx Yesu, mv haih duqv ndutv norm zuiz. Gunv meih fiou gong-daqv ndongc haaix longx, mv haih duqv. Liuz nduov, Yo^han mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv, mbuox ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv, guangc zuiz daaih sienx kaux Yesu, zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Liuz aeqv, mbenc ziangx meih mbuo nyei hnyouv. Naaiv Yo^han douc nyei ziangh hoc se dongh ninh gorngv heuc ninh mbuo mbenc ziangx hnyouv, goiv hnyouv daaih guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz. Yo^han duqv Tin-Hungh nyei lingc, duqv Tin-Hungh nyei leiz tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv. Mv baac Yo^han mv zeiz daaih njoux ninh mbuo wuov dauh. Yo^han gorngv mengh nyei mbuox ninh mbuo oc, naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu, nyiepc mbuo nyei zuiz, sienx kaux Yesu. Nyic daaih, nduov, mbuo mangc taux Yo^han gorngv taux mbuo mouz dauh mienh zoux nyei sic, mbuo ngaengc nyei hnyouv yiem naaiv deix Saa^ndu^si Mienh camv nyei daaih, yiem ziepc daaih cietv wuov yiemc wuov, ngaengc hnyouv mv daaih lorz Yesu, mv daaih jiex wuom nyei leiz. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv doqc nyei, gorngv hniev nyei oc, meih mbuo naaic ndui naang-doqc aah, naang-doqc nyei buonv aah, ninh gorngv taux buonv oc, naang-doqc nyei buonv aah, Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc oix taux aqv. Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc oix taux aqv. Haaix dauh kuinx meih mbuo haih biaux duqv ndutv? Cuotv liuz meih mbuo mv sienx yie kuinx nyei waac, mbuo mv haih biaux ndutv. Mbuo mv daaih nduov, mv zipv yie kuinx nyei waac, se Yo^han kuinx nyei waac oc. Meih mbuo maiv zipv yie kuinx nyei waac nor, meih mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv zuiz. Cuotv liuz Yesu daaih hnangv, youx mbuo nyei biaux duqv ndutv zuiz hnangv. Yo^han gorngv ndaangc mbuox ninh mbuo nyei oc. Yiem naaiv da'juov yiemc, maiv dungx yiem hnyouv hnamv, yie mbuo maaih Apc^laa^ham nyei nduov, zoux yie mbuo nyei ong-taaix. Apc^laa^ham wuov jaax lungh ndiev ninh mbuo jiex gatv nyei leiz yiem Apc^laa^ham cuotv daaih. Yiutai Mienh sienx nyei jauv naaic, ninh mbuo sienx naaic norm dorngx camv jiex gorngv ninh mbuo sienx naaic dinh naaic, ninh mbuo daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyanc nyungc. Liuz, nduov mbuo mingh mangc jiex mingh wuov, gorngv taux Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei jauv yiem wuov 10 wuov yiemc wuov ninh gorngv, ih zanc mbetc ziangx bouv zungv an jienv ndiangx-gorn. Haaix diuh ndiangx nyei ziangh biouv maiv kuv, oix zuqc guaix guangc buov douz mingh. 11 wuov yiemc, yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv norm dorngx naaiv maaih camv nyungc nyei oc. Yiem naaiv mv baac hitv deix mbuo aengx hoqc taux. Liuz mv baac yie daaih ndaangc aengx maaih dauh nqa'haav daaih, se Yesu Giduc wuov dauh wuov oc. Ninh zoux gauh hlo yie, yie zungv maiv puix tengx ninh hengx heh. Ninh oix longc Singx Lingh yaac longc douz tengx meih mbuo jiex wuov jiex leiz. 12, ninh nyei buoz nanv jienv ga'naaiv cenv. Naaiv mbuo buatc taux Yo^han douc gorngv nanv jienv ga'naaiv cenv, oix fioux nzengc ninh nyei mborqv mbiauh ciangv, yaac siou ninh nyei mbiauh dapv lamz. Mv baac cuqv maux ninh oix longc douz, longc yietc liuz maiv haih daic nyei douz buov jienv. Ninh gorngv buov jienv hnangv, ninh mv zeiz gorngv buov mietc, buov qui, buov nzengc, mv maaih aqv, mv zeiz. Mbuo mienh muoz, yie gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo hoqc, mbuo sienx nyei mienh, mbuo hoqc hiuv taux nyei jauv oc. Liuz, cuqv maux, cuqv jauh, i nyungc jauv wuov Yo^han duqv gorngv nyei. Cuqv jauh mbuo longc daaih dapv jienv lamz, siou jienv, liouh jienv nyanc. Cuqv maux, mbuo nyei buonc nor mbuo siou guaengx guangc sueih binc mingh haaix mingh, mienh caaiv caaiv, hnangv nor zoux yietc longx, buov douz yietc longx, mv buov fai guangc lingh yietc longx, fai guangc ndeic yietc longx. Mv baac Ging-Sou gorngv naaiv, Cuqv maux caux cuqv jauh se maaih eix leiz taux yietc nyungc jauv. Cuqv jauh beiv taux meih sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, meih sienx Yesu nyei mienh, zipv Yesu zoux ninh nyei Ziouv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei sienx ninh nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, duqv yiem Tin-Hungh nyei buonc. Tin-Hungh siou daaih benx Tin-Hungh nyei buonc, benx Tin-Hungh nyei cuqv jauh. Cuqv maux nyei eix leiz, yie duqv hoqc hiuv benx mv sienx Yesu Giduc wuov deix mienh muoz. Naaiv gorngv yie gorngv hniev nyei, gorngv daaih nduov ziqc zuiz meih mbuo mv baac mbuo longc mangc longc hnamv. Dongh wuov mbuo sienx nyei, ziepc zuoqv nyei gunv sienx longx, mv dungx guangc Yesu Tin-Hungh. Mv sienx nyei mbuo haiz taux mv joux waac, mbuo gorngv sueih binc beiv nyungc longx. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv hnangv meih nyei cuqv maux nor, buov qui buov mietc, benx saaiv benx mbieqv benx nyungc sueih binc aqv. Mv maaih naaic. Ging-Sou gorngv, buov jienv hnangv, buov jienv norm dorngx naaiv, mv joux waac naaiv maaih eix leiz hniev haic, eix leiz aqc duqv diev haic nyei qangx, aqc duqv diev haic nyei sic yiem naaiv. Maaih norm dorngx Ging-Sou yaac gorngv, buov jienv yietc liuz mv haih daic ni. Yo^han gorngv naaiv oc, buov jienv hnangv mv baac mv daic. Meih nyei lingh wuonh, weic zuqc lingh wuonh nyei ziangh hoc, buov jienv hnangv mv daic. Kouv ndongc haaix kouv, ndongc haaix nyei diev mun, ndongc haaix nyei diev kouv dangh mv baac mv daic, ninh mv daic. Mienh muoz, mbuo oix zuqc sienx, mbuo sienx nyei wuov deix mbuo oix zuqc sienx longx. Dongh maiv sienx nyei wuov deix, mbuo oix zuqc gaanv jienv daaih lorz, gaanv jienv daaih sienx kaux Yesu. Mv zeiz nor, meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc mv haih duqv. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv taux yiem naaiv a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov, Tin-Hungh zoux Ziouv daaih gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Mbuo daic mingh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh naaic mv haih duqv. Mbuo mv sienx Yesu, cuotv liuz meih mv sienx kaux Yesu, meih nyei lingh wuonh benx cuqv maux, zuqc douz buov jienv mv daic. Yiem wuov Ging-Sou gorngv ngaatc jienv nyaah njang hnoi mbuo hoqc mingh taux naaiv yiem naaiv maaih nyei. Ngaatc jienv nyaah diev, bungx sin bungx qiex nyei diev, maiv haih daic. Yietc liuz nyei naaic, tin-dorngh guoqv duqv yietc liuz nyei maengc. Deic nyuoqc zuqc douz buov jienv yietc liuz. I diuh jauv zungv yietc liuz, mv baac tin-dorngh njien-youh nauc nyinc baengh orn, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc cuotv wuom-mueic, mv zuqc nzauh, yietc liuz yiem wuov duqv njien-youh baengh orn. Deic nyuoqc yietc liuz zuqc douz buov jienv, ngaatc jienv nyaah diev yietc liuz. I diuh jauv yietc liuz, meih laengz mingh haaix diuh jauv mienh muoz? Yie laengz mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, njien-youh nauc nyinc nyei jauv, baengh orn yietc liuz maiv zuqc nyiemv mv zuqc nzauh nyei jauv, mv zuqc butv baengc mv zuqc mun. Ging-Sou yiem wuov Laauc Yaangh Sou 21 zaang laengz jienv nyei ngaengc waac hnangv nor mbuox mbuo mienh muoz. Tov mbuo mienh muoz daaih caux jienv yie mangc liuz naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, maiv dungx ngaengc hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh wuov deix, mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei gan longx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv doqc naaiv kang aengx doqc njiec mbuo naaiv. Aengx jiex mingh, da'nyeic hnoi mbuo aengx doqc ganh kang borqv jienv mingh, mv baac yie doqc nzengc naaiv zaang mingh oc. Mv nzunc hnoi mbuo caux jienv yie doqc nzengc naaiv zaang mingh. Yiem naaiv jiex wuom nyei leiz, Yesu jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc. Yiem naaiv da'nyeic kang, da'nyeic zaang nyei da'nyeic kang, gorngv taux Yesu jiex wuom nyei leiz, yiem wuov 13 wuov yiemc mingh. Wuov zanc Yesu yiem Gaa^li^li Saengv mingh Jor^ndaen Ndaaih. Yiem Gaa^li^li mingh Jor^ndaen Ndaaih hnangv oc, mv zeiz gorngv nduov Gaa^li^li Saengv. Gaa^li^li mingh Jor^ndaen Ndaaih, naaiv se Gaa^li^li se benx yiem Gaa^li^li Saengv. Waac Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Ninh, nduov, 14, mv baac Yo^han oix Yesu goiv za'eix, weic zuqc Yesu gauh hlo Yo^han. Ninh oix Yesu goiv za'eix daaih nor, ninh maiv zuqc tengx, mv baac Tin-Hungh paaiv ziangx bun ninh nyanc, ninh mv haih ngaengc hnyouv, ninh oix zuqc tengx oc. Yiem naaiv ninh ziouc gorngv, Horpc zuqc meih tengx yie jiex leiz, mv baac meih daaih lorz yie. Yo^han duqv eix naaic hnangv nor, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx mi'aqv. Ninh mv haih ngaengc mv duqv, ninh oix zuqc tengx nduov Yesu jiex wuom nyei leiz. Naaiv mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei mienh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx liuz weic diuc mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv yiem norm qangx cuotv daaih oc. Yo^han duqv tengx mienh camv jiex liuz wuom nyei leiz, goiv hnyouv guangc zuiz, eix leiz bun cing naaiv norm meih jiex wuom nyei leiz naaiv, meih ziemx njiec wuom, eix leiz meih daic mi'aqv, meih duqv nangh daaih, meih nyei lingh wuonh duqv benx ziepc zuoqv hnyouv, eix leiz meih za'gengh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, za'gengh goiv hnyouv sienx Yesu tengx meih guangc meih nyei zuiz, meih za'gengh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh aqv. Eix leiz hnangv nor. Nyic daaih, Yesu Giduc zungv ei jienv Tin-Hungh nyei waac jiex wuom nyei leiz. Mbuo mouz dauh mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz. Maaih deix sienx daaih 10 lengh hnyangx, i biaa hnyangx, 3 hnyangx, 1 hnyangx, 2 hnyangx, mv jiex wuom nyei leiz yaac maaih nyei. Mv baac mbuo maiv bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo haiz baamh gen nyei ziex nyungc jauv njien-youh nyanc hopv fai nyungc-nyungc jauv mbuo guangc mv duqv nor, mbuo ziouc mv jiex wuom nyei leiz. Yie buatc taux naaiv maiv zeiz gunv taux naaic. Nyanc hopv nyei jauv ninh yiem yietc bung. Meih jiex wuom nyei leiz, meih oix zuqc ei jienv Yesu nyei waac zoux, ei jienv Yesu nyei leiz zoux. Meih oix zuqc sienx, oix zuqc goiv hnyouv, weic zuqc meih goiv hnyouv daaih, meih sienx kaux Tin-Hungh daaih, kungx baamh gen nyei nyungc-nyungc ziex nyungc ga'naaiv meih buatc, meih oix nyanc meih guangc mv duqv, meih oix hopv meih guangc mv duqv, meih oix zoux meih guangc mv duqv hnangv. Mv baac meih za'gengh oix sienx Tin-Hungh nyei, hnangv nor zoux nyungc meih mv jiex wuom nyei leiz, mienh muoz. Mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz oc. Hnangv nor. Ih hnoi taux naaiv mbuo buatc taux Yesu jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Hnangv nor mbuo oix zuqc jiex wuom nyei leiz, goiv hnyouv daaih sienx kaux Yesu nyei ziangh hoc. Mbuo sienx liuz Yesu nyei ziangh hoc, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz oc, mienh muoz. Yiem naaiv Yesu dau Yo^han 15 yiemc, Meih gunv tengx yie aqv. Mbuo hnangv naaiv zoux se zoux duqv horpc nzengc ei Tin-Hungh oix meih, oix mbuo zoux nyei. Yo^han ziouc tengx aqv. Yo^han ziouc tengx ninh jiex wuom nyei leiz aqv. Yesu, 16, Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, jiex leiz yiem wuom yietv cuotv daaih wuov zanc, lungh ziouc nqoi. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. 17, maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Naaiv yiem Tin Deic Douh Sou 22 zaang da'nyeic yiemc, Singx Nzung Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc. Nduov, I^saa^yaa 42 zaang da'yietv yiemc, Matv^taai 12 zaang 18 yiemc, 17 zaang da'hmz yiemc, Maako Sou da'yietv zaang 11 yiemc, Lugaa Sou da'juov zaang 35 yiemc. Yaac gorngv taux naaiv deix jauv bun mbuo oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz caux jienv yie aengx duqv daaih mangc taux naaiv douc Ging-Sou. A'hneiv haic duqv caux jienv meih mbuo mienh muoz hoqc taux mv yiemc Ging-Sou. Bye bye, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo aengx yiem, mbuo aengx hoqc yiem da'nyeic kang Ging-Sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh.